Pasian in ah hun pha hong piak sungin ah ama kammal i lungngaih khop ding, Bible study kikup khop dingin ah Rom laikhak a lian 5, a neu 1 pan 11. A thulu bang a leh Pasian tawh kipawl khinta. Tuni a hong paite ahi zongin, lai pan a hong ente ahi zongin Pasian tawh kipawl khinta. Halleluiah. Midang tawh hi loin, Satan tawh hi loin, eite Pasian tawh a kipawl khintate i hi a, Pasian tate i hi hi ci-in ah a thulu bekbek zong ngaihsun leng, nang kua tawh kipawl khin na hi hiam? Pasian tawh a kipawl khinta ka hi hi ci-in ah a thulu bekbek zong nuntakpih huai mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a hong pai Pasian tanu, Pasian tapate, Pasian tawh kipawl khinta i hih leh a nuai-ah i sim teng tawh nuntakna, i nisim nuntakna sungah tua tawh a kalsuan ding ta ve. Tua ahih manin ah tang khatna bangah Pasian tawh kipawl khinta i hih manin tang khatna, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh nopsakna a ngahkhawm i hi hi. Pasian tawh kipawl khinta hi ve ci. Kua tawh nopsakna ngahkhawm? I Topa Jesu Khrist hangin. Halleluiah. I Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh nopsakna a ngahkhawm i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei pen bangbang haksatna om ta leh zong, lockdown kik zel ta leh zong, bangzah ta in haksatna om ta leh kei Pasian tawh a kipawl khin pa hing, Pasian tawh a kipawl khin nu hing, Pasian tapa hing, Pasian tanu hing ci-a, hih pen ei a piangthaksate i let mahmah ding. Paul in ah Rom khua ah aanna ukna, galkap ukna ahi zongin ah zawhthawhna thu tampi tak a om ciangin ah Paul in ah Rom khua ah lai a khakna hi. Tuni, tu hun a ding zong kituak mahmah a, hih haksatna sungah a diakdiakin Kawlgam a omte ahi zongin ah, nidangin ah zani zong ka gen kha a, Malaysia omte Topa'n thupha hong pia in nuamtakin i om hithiat thei hi. Nidangin ah Malaysia te operasi zong om ei, na UN uh zong hoih kei ve aw, hong cia un cia hong samsamte amau tun bit nawn lo zaw in, no khiang khawng pai thei hi zaw le maw hong ci. Tua ahih manin ah ka gennopna in ah mun tuamtuam, koi mun koi mun ah om ta leng nang pen Pasian tawh kipawl khinta na hih manin tua Jesu Khrist hangin ah Pasian tawh nopsakna a ngahkhawm i hi hi ci-in ah tang khatna gen ahih manin ah tua a ciamteh ding le a nuntakpih taktak dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih pen i haksatna tua a beisa thu a dingin ah Topa'n zong lemsa ai tam maw, tuni Bible study ah hih kong teel hi. Na nuntakna tu-in ah i gen a, lockdown Malaysia bangah kum khat a cing ding hi. Tua sungah ngaihsun kik lencin Pasian i up hang khatvei teh i lungneu thei dandan ahih manin ah hih sungah kicing mahmah. Denteh gen khit zawh kei leh zong, no zong na study kik in, na lungngai kik lencin uh, hih tang 11na sung ciangah kicing mahmah hi. Tua ahih manin ah haksatna i thuak laitak a i om dan ding nangawn hih sungah hong kihilh hi cih gen nuam lai hi hang. Ama hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, ama hangin ci, ama ci, ama hang a ci, ama a cih kua hi a? Jesu, Jesu hangin, midang hang hi lo. Kumpite hang hi lo, miliante hang hi lo, UN te hang hi lo, NGO te hang hi lo, ama hangin, Pasian Tapa Jesu hangin. Halleluiah. Ei Pasian Tapa Jesu i hong tatkhiatte i hi a, amah a umte i hih manin ah tua hangin, Jesu Khrist hangin a ci ahi hi. Jesu Khrist hangin i upna tawh tua i omna Pasian hehpihna ci lai ei. Tua na omna pen maw, koi lai mun ahi a? Guamthuk sungah na om zongin, mual tungah na om zongin, haksatna na thuak zongin, nopna sungah na om zongin ah, ama hehpihna ci. Halleluiah. Topa'n hehpih kei leh tua i kimuh man zong tampi a si thei ding hi ve hang. Mate. Ei pawl bang a si nuam pawl khat zong om thei e maw. Sih ding khawng a kizo pawl khat zong om thei phial. A iang Topa in hong hehpih hong phal nai lo ahih maninah hih lai munah Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, na omna munmun pen maw, Pasian hehpihna sung ahi. Naupangte tungah pai ding maw, naupangte tungah pai ding, gamlum lo ding. Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngah khawm ding. Halleluiah. Kua tawh ci? Pasian tawh ci lai ei, minthanna i ngah khop ding zong. Beelzebul-te khawng tawh ci lo. Maw, Lai Siangtho sungah dawimangpa Beelzebul khawng kici ven maw. Sum le pai tawh ci lo. Minthanna tawh ci lo. Leitung ci le sa lam tawh na gen peuhmah lo inah, minthanna i ngah khop ding zong pen kua tawh na ci hiam cih leh Pasian tawh ci hi. Halleluiah. Tuni inah Pasian tawh om khawm den, na sem khawm den, nungta khawm den i hih maninah i minthanna zong nang a hi lo, Pasian a ding. Pasian tawh minthanna ngah khawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Lamen ci lai ei. Korin masa lian 13 a neu 13na i gen zel theih mah bangin, tu laitakah a om thu thumte, upna, lametna le itna hi a, tuate sungah itna mah thupi pen hi cih a kingen ngaungau mah banginah, tua itna pen vantung dongah a kizang ding a, hiang upna le lametna i cih pen leitungah i muh theih nai lo hong piang lai dingte upna ahih maninah, tuni inah lamen taka nungta a, Pasian inah hong zawhpih ding hi. Thupha tampi tak ka mu lai ding hi. Kum tampi tak ka cidam lai ding hi. Kha Siangtho in kei hong zang mahmah lai ding hi ci-a na kilametna, tuate zong hih lai munah lametna, lamen i hih manin i lung a dam hi ci. Lametna na neih leh bangci ding? Lungdam ding. Halleluiah. Lametna nei mite pen lungkia ci om ngei lo. A vision uh, a ngimna uh sawh cih bang om lo, lungkia cih bang om ngei lo hi cih tua gen nuam hi hang. Tang thumna ah, haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Halleluiah. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh ei a tungah a thulu ah Pasian tawh kipawl khinta hi ve hang. Jesu in hong tan khin hi ven. Pasian tawh lungdam khawm khin hi ve hang, om khawm khin hi ve hang. Natna vei ta lehang Pasian in hong damsak ding hi. A zenzen inah si ta leng zong leitung sang a nuam zaw pek tung ding i hih maninah, haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuak zawh hatna piangsak a, haksatna sungah lungdam veve i hih maninah, tua haksatna inah lametna hong neisak bek hi lo, thuak zawh hatna hong neisak hi. Halleluiah. Khualamah Gilsan Thanten vei pawlkhat inah, ken thuak lah deuh veng aw, kei a na deuh ve aw, kei a na deuh ve aw ci thei dan hi ve. A iang mihing bel i thuak dan kibang lo maw? A dam cianga ciamnuih siam pawl in, nang a na deuh takpi hiam, ko zong na mahmah hi ve aw ci. I cih samang i thuak laitak na mahmah hi ven ci-inah, i gennopna inah haksatna i thuak laitaka i lungtang puak le i kampau pen thupi mahmah hi ve. Ei Khristiante a dinginah maw, thu um mite a dinginah. Tua ahih maninah haksatna i thuak laitaka nangawna i lungdam veve ding. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuak zawh hatna piangsak ci ve. Na lung Topa tungah na lung a dam veve leh tua haksatna in thuak zawh hatna hong piangsak ding. Bang hang, Topa lamen hi ve cin. Nang midang tawh hi lopi, Pasian tawh kipawl khin hi ve cin. Jesu in hong tan khin hi ven. Tua ahih maninah hih lai munah a beisa hunah i vekpi mah hi a, kuamah ciat hi tuan kei, i haksat laitak, i gim mahmah laitakin ah, Pasian zong a muang lo hi lo in ah, i kammal khawng ahi zongin ah i lungkiatna tampi tak om mah taleh, tuni in a thakin ah Pasian tawh a kipawl khin a tate hong nosuahsak kik in, Pasian hangin ah lametna nei in, Pasian hangin ah gualzawhna ka ngah ding hi, Jesu in kei hong tankhia hi, a ci kim ding mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Thuak zawhatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a ci lai e. Thuak keikaina in, thuak keikai, a thuak keikai hi. I thuak keikaina in ah Pasian pahtakna, laptohna, mazanna, gualzawhna, daupaina hong pia hi. A taktak a thuakna pen a haksa penpen hi maw. Thuak hak mahmah. Tua thuakna in ah i thuak zawh kei leh yah hong lengkhia thei maw. Ahih kei leh thuak keikai ah pai kei leh zong, yah, Facebook khawngah kilawn thei e, comment ziahziah thei cih khawng. Tuate pawl, thuak zawhatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, na thuak keikai zawh nak leh Pasian in hih in ah hong thuak keikai zo e, ci-in ah hong pahtak ding, pahtakna ngah ding. Tua khit ciangin ah ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Ama pahtakna in lametna lianpi, lamet nei lo mite pen minute khat zong a dam ding uh baih lo hi ci a ve. Tua ahih manin eite pen leitungah zong kilamen mahmah lai maw. Leitungah zong, Malaysia ciang bek hi lo, kilamen mahmah lai. Hau lai ding, pil lai ding, nei lai ding. Tuate leitung hi. Ahi zongin ah i lametna taktak a nuam mahmah na khempeuh a kiningcinna, kisapna a om lo, tua ci zaw deuh leh cih a om lohna mun hi in ah, hih lai munah bang na gen hiam cih leh, ama pahtakna in lametna lianpi hong neisak a, hong neisak ahihna thu i thei hi. Ngana ah Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh, Jesu Honpa le Gumpa a i san ni-a pen bang hong pia hiam cih leh, na sungah Kha Siangtho. Halleluiah. A Kha Siangtho tawh ci e. A taktak ah ei leitung pumpi tawh gualzawh nading le thuakzawh nading bel haksa mah e. Ahi hang Jesu um i hih manin, Pasian tawh kipawl khin i hih manin ah, hih lai munah Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in ah i sungah hong tengin, Kha Siangtho Pasian in hong guan ahih manin, i lametna in eite lungkiat nading panin ah hong dalin hong lungkiasak ngei lo hi. Lungkiat hun zong om kha thei mah ding hi. Ahi zongin ah hih lai munah Lai Siangtho sim a, Paul in ah Rome khua mite zong a lungkiat mahmah laitak, ukna aana nasiatak a om laitak, ei lam bang leh pawta a kipuak laitak, lukhawn mikhawn i cih tax-te limtaka nasiataka a kidon laitakin ah lungkiatna tampi tak om mah ding hi taleh, tua ci kei un ci-a, Pasian tawh kipawl khin un, na lung uh kiasak kei un ci-in ah a laikhak ahih mah bangin, tuni-in ah Paul in ah Rome khua mite a khak danin ngaihsun lo dingin, Pasian in kei tungah hong khak hi ei, ka innkuan sung vuah hong khak hi ei, ka pawlpi sung vuah hong khak hi ei, ka Zomi sung vuah hong khak hi ei, ka Kawlgam vuah ding hong khak hi ei, a ci kim dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Gukna, eite cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak hun in eite migilote adingin Khrist hong si hi. Eite cimawh in i om laitakin, migilo a cihna sungah nang le kei a pa kha hi aw. Migilo a cihna sungah nang le kei pa kha, ahi hangin ah hih lai munah Pasian hoihsak hun in ei migilote ading Khrist hong si. Jesu Khrist in hong tanin a nuntakna hong pia a, singlamteh tungah ka zo zo hi ci, na khempeuh ka zo zo hi, leitung ka zo hi ci ahih manin ah, tua ka zo zo hi a cihna, a sihna hangin Pasian tawh kipawl khin hang a, Pasian tanu, Pasian tapa i ngah theihna pen i gitloh laitakin ah Pasian in hong itin hong tan ahihna hih laitakah zong phawksak hi. Sagihna ah, mihoih khat adingin a si ngam a om kha ahi zongin, thukham zui zo mipa adingin sih ngam nading a thuhaksa mahmah khat ahi hi. Mihoih khat si ngam mah taleh thukham zui zo pa ading pen a haksa mahmah hi. Tuate khengval a, thukhamte a phiat hi loin a kicingsak zaw dinga hong it Jesu in minthanna le pahtawina tang ta hen. Hih lai munah giatna ahi zongin eite mawh nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Johan lian 3 a neu 16na tawh na kibangin ah, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi. Tua a tapa a um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi, a cih mah bangin ah, Pasian in hong it mahmah in, Khrist hong si ahih manin a tapa Khrist hangin ah eite in ah nuntak tawntungna ngah in, Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi cih giatna kimu hi. Simsuk zalzal ni leh, ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin, Jesu sihna hangin ah Pasian tawh tu-in ei a kipawl thei. Jesu hong si nai kei leh Pasian tawh ei kipawl thei nai lo ding. Jesu hong sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. Halleluiah. Pasian hehna hangin zong gimna panin hong suaktasak kan zaw lai ding hi ci ahih manin ah, tuni-in ah Pasian pen nang tungah heh nawn lo. Jesu hangin ah, Jesu paih le tang kiat ciangin ah, tuni-in ah Pasian ta i ngah theihna, amah Pasian tawh i kipawl theihna limtakin ah hih lai-ah hong gen hi. 10na, Pasian tawh eite i kilang neih laitakin ama tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak. Halleluiah. Kua tawh hong kilemsak? Pasian tawh. A tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak. Ahih manin ah hih lai munah tha ka ngah mahmah hi. Kilemsak cihte pawl, kipawl khin cihte pawl le kipawl thei, hoihtakin na en len cin uh. Pasian hoihsak cihte pawl na omsuk in ah, amah tawh hong kilemsak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin Khrist nuntakna in eite bangzah in hong honkhia zo zaw kan ding ahi hiam? 11na. Tua teng bek hi lo lai-a, halleluiah. A tungah i gente na sim le cu no zong Pasian hopihna hih sungah tampi tak ngah dingin kong lamen hi. Kicing mahmah hi teng bekbek zong. Tua teng bek hi lo lai-a Pasian tawh hong kilemsak i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tungah bangci i nuam mahmah hi. Halleluiah. Na nuam mahmahna bang hang hiam cihleh Jesu hang ahi hi cih tuni-in i Bible study ah tomkim takah i gen hisak ni in ah, a thulu bekbek zong na ciamteh unla, Pasian tawh kipawl khinta maw? Tua bekbek thei leng zong tuni a ding manpha mahmah ding a, den ciangin ah praise and worship hong pai lai ding, tuate sermon hong pai lai ding, nekkhop ne lai ding. I nekkhop neknate zong Pasian tawh a kipawl khinta ahih manah a ne thei i hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.